Karbi Anglong Autonomous Council lapen Housing and Urban Development Corporation angbong akimi asai aputhak kachingvai. Diphu Civil Hospital along Chief Minister Diagnostic Service avarsai kepangcheng. Langhin Anglong longhong lapen vo kepangreng asike kepado. Kardom, Prime Time along pen neli birta thanpang Thare Harmoni Bey. Non birta angton pen arju-ik tha. Housing and Urban Development Corporation asai Karbi Anglong along kepachunji aphan Arni phai throksi arni Karbi Anglong Autonomous Council akimi Secretariat along isi mei padopon. Housing and Urban Development Corporation adihin pen Karbi Anglong along kachingthur asai kedengji aputhak kachingvai along CEM Tuliram Ronghang, EM atum, Principal Secretary, Secretary, Engineer lapen Housing and Urban Development Corporation ahin pen KM Chanda, RK Behera, R Das lapen Arya Sangho atum nangchetongdun. Karbi Anglong along mo nonphit akai aphan Housing and Urban Development Corporation pen keklem kedamji aputhak mei along kachingvai aklong paledam. Diphu Civil Hospital along ta Arni phai throksi arni Chief Minister Diagnostic Service avarsai inghap ingpu pontanglo. India Government aterang Hill Lifecare Limited atumsi laso avarsai Karbi Anglong along kevan. Akejoi pen keso kelang kepangthek mate Free Diagnostic Services avarsai Karbi Anglong Autonomous Council a-okpran kelang EM Khonsing Rongpi si ingpu ponlo. Free Diagnostic Services kangpu amei along pacheton pen isi mei ta padoponthu. Okpran asai kam a Joint Director Kareng Rongpipi, Diphu Civil Hospital a Superintendent Nukul Shyam, National Health Mission a District Program Manager Amor Tisso lapen penang an CRN kelang Achok Kumar atum chetongdun. Mei kepha alamthe Doctor Rakul Thakur si than pachini. Ladak kachethan kenangsot alam Free Diagnostic Services varsai ateng Diphu Civil Hospital along akejoi pen vi lapen barso barpi asatlang akejoi varsai inghap tho pontanglo. আৰু গোটেই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ লৈ SOPD মানে chief minister free diagnostic যিটো লেব আছে, সেইটো আমি PPP মোডত চৰকাৰে আৰম্ভ কৰিছে, সেইটো আমি ডিফুত উদ্বোধন কৰিছোঁ। এই লেবটোৰ মাধ্যমত মানে নিয়াৰ এবাউট 50 যিবিলাক টেষ্ট আমাৰ ডিফু হস্পিটেলতো হ'ব। আৰু লগতে আমাৰ BPHC লেভেলত আৰু CHC লেভেলত যিবিলাক টেষ্ট হয়, সেইবিলাকো মানে চেম্পলছ আনি ইয়াত মানে এই লেবত মানে টেষ্ট কৰি ৰিজাল্টবিলাক মানে সোনকালে পোৱাৰ ব্যৱস্থা হ'ব তাত। সম্পূৰ্ণ ফ্ৰী হ'ব, free of cost হ'ব। ইয়াত কিন্তু সম্পূৰ্ণ বুলি ক'বলৈ যাওঁতে আমাক এটা লিষ্ট দিছে, আমি এটা লিষ্ট পাইছোঁ। সেই লিষ্টত মানে নিয়াৰ এবাউট 50 অলমষ্ট প্ৰায় টেষ্ট যিবিলাক আমি জেনেৰেলি কৰোঁ, সেইখিনি মানে ইয়াত হয় আৰু ফ্ৰী হ'ব। Lumbajong Block Mondol BJP Mahila Morcha ahin pen 2018 aningkan abaha Arni phai throksi arni Diphu along kechengsi angdeng executive meeting kepadopon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Lumbajong Block Mondol BJP Mahila Morcha amaiphi Sika Hansepi pen kecharipon amei along kongchunbangpi Rani Timungpi pen mei kepha alamthe jaiponlo. Labangso amei along BJP EK ADC dunmeiphu Dhonsing Teron, kongchunbang Ajit Dey, chunbang Madhuram Lekthe, Mahila Morcha BJP EK ADC dunmeiphi atum Dipali Ingtipi, Aniti Kropi, kongchunbangpi Iris Beypi, ST Morcha pen dunmeiphi Roshmi Teronpi, dihin rimbang Binu Timungpi, Lumbajong Block Mondol Committee ahin pen meiphu Rajesh Hanse, kongchunbang Rupsing Hanse lapen Mahila Morcha BJP Diphu Town Mondol Committee amaiphi Ambika Hansepi atum chetongdun rinti. Labangso amei along kevangji Town Committee election lapen BJP party aputhaksi jasemet pen kachingvai asai padopon pusi birta ripdunlong. Non malomso apor aphan dinner aphan birta mungton pon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Diphu Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Jubhu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubhu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Dihina Mopi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Animal Husbandry lapen Veterinary asaikam pen Aru niphai throksi arni Langhin Manikpur Creative Farming Cooperative Society along longhong lapen vo kepangreng asai kethan pon pusi Langhin pen inut apherangke KAT News along birta nangpale. Longhong lapen vo kapangreng ale kedo asai ke Diphu Poultry Farm a manager Hongbari Ingtipi lapen Food Mixing Plant a manager Elina Terangpi atumsi Self Help Group asangpimar aphan seke pipon. Farming Society amaiphu Rupendra Narzary chephemphu pen kepado aseke kejut aphijong seke ke-en asangpimar aphan akejoi pen vo aso ta ronpon. Karbi Anglong District Congress Committee asahem Diphu along akimi Congress amaiphu Biren Singh Engti lapen West Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Sarthe Kramsa atum aphan karcho asai kepadopon abirta KAT News along birta nangpale. Karbi Anglong District Congress Committee asahem Diphu along AICC amaiphu Rahul Gandhi ahin pen kangvaipon ateng pen KADCC amaiphu MP Biren Singh Engti lapen WKADCC amaiphu Sarthe Kramsa atum aphan Aru niphai throksi arni kangthum karni lapen karcho amei kepamanpon. KADCC dunmaiphu Pran Kumar Dutta kechoripon amei along MLA barim Bidya Sing Engleng, KAAC EM barim atum Ashok Teron, Bidya Sing Rongpi, Pradip Singnar, KAAC Deputy Chairman barim Surjo Rongphar lapen KADMCC amaiphi Kasang Terangpi atum chetongdun. যে আজি আমাৰ ধৰক কংগ্ৰেছৰ কাৰণে এটা বেয়া দিন, আজি বিজেপি শাসনত আছে, কিন্তু আমি যিটো দেখিছোঁ, বিজেপি যিটো শাসনত আছে, হ'লেও আমি দেখিছোঁ, কিন্তু বিজেপিৰ এই আমাৰ অসমত দুটা বছৰ হৈছে আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত এই এটা বছৰ হ'বলৈ গৈ আছে। এই এটা বছৰ, দুটা বছৰৰ মাজতে কিন্তু আমাৰ ৰাইজৰ বিজেপিৰ প্ৰতি বিতুষ্ট হৈছে। বিজেপিৰ কৰ্ম পদ্ধতি, বিজেপিসকলৰ আদৰ্শ, তেওঁলোকৰ কাম কৰা নিয়ম নীতি, তেওঁলোকৰ মনোভাৱ কিন্তু ৰাইজে এতিয়া বেয়া পাবলৈ আৰম্ভ কৰিছে। এইটো আমি সকলোৱে দেখি আছোঁ। Anparta Congress asongja Phuding Terang, CS Teron lapen Congress rat chari asong aphan ning kachethe ke-ongdung Congress klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi akimi KADCC pen WKADCC amaiphu atum aphan manpeng pen karcho ajaimek mesen pen padopon. আগৰ লাষ্ট ইলেকশ্যনত আমাৰ মিনিষ্টাৰ, আধা লোৱা, লাইফৰ পৰা তিনিখন পৰিপূৰ্ণ হ'ব। আৰু যি নতুন নতুন যিবিলাক চৰকাৰ আছে, লাইফ একদম আগবাঢ়িব ভালৰ কাৰণে, তাৰমানে আমাৰ ৰাইজক আমি দিব লাগিব। কাৰণ ইমান কষ্ট হৈছে এতিয়া, নাই চাকৰি, নাই বিজনেছ, নাই দোকান, সেইকাৰণে আৰু দামবিলাক প্ৰাইচ ৰাইজ, ইমান কষ্ট। তাৰ কাৰণে দুখীয়াবিলাক মৰিছে, ধনীবিলাক বাঢ়িছে। তাৰ কাৰণে আমাৰ চৰকাৰ যদি হৈ যায় কেন্দ্ৰত, আমি এইবিলাক চব এইটো সমস্যা সমাধান কৰিব লাগিব। আৰু দলৰ নীতি নিয়মতে আমি চলিব লাগিব। তেওঁ বিজেপি নিজে ধৰে, তেওঁৰ কাৰণে বেলেগ নিয়ম নীতি নাথাকিব। Prime Time birta abang lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dumi thangme, kurvangthu.